colegas de Azteca Aerotech. ¿Qué tenemos en esta ocasión? Tenemos una Ram ProMaster del año 2015. Es una vancita, una van. ¿Y qué le pasó a este avión? Bueno, resulta que este avioncito ya no arrancó. A lo que tenemos entendido es que simplemente ya no arrancó. Estaba funcionando bien y dejó de arrancar. Vimos un poco de información acerca de este sistema, ya que para nosotros es nuevo. Bueno, ya es muy viejo, pero para mí es nuevo. Para Azteca Aerotech es nuevo. Cómo este sistema trabaja en base a presión de aceite y en base a unos solenoides en cada cilindro. I don't deny there's some strange evolutionary process going on, but mankind won't be destroyed. The fact that you and I are working here today is evidence of that. ¿Cuál es el problema de este vehículo? Ese, que ya no arrancó, pero no solo ese, sino que se escucha como si el vehículo no tuviera compresión, como si se hubieran ido las válvulas o la cadena de tiempo. Entonces ahorita ya destapamos para ver si encontrábamos algo raro. El vehículo se ve bien, todo se ve completo, nada roto, la cadena se ve en su lugar. Mi brother le puso el escáner para probar los solenoides uno por uno, y los solenoides se activan bien por medio del escáner, cual significa que están bien. Ahora si fallara, fallaría uno, no todos. Y después le dimos una poquita de marcha para ver si las válvulas, que apenas si se alcanzan a ver, si puedo ver una. Ahí se ve una, miren, en la parte de atrás, para ver si las válvulas son puchadas, pero resulta que a la hora que das marcha, las válvulas no se mueven. Ya ahorita le habíamos conectado todo, le habíamos dado marcha y nada. Entonces ahorita vamos a volver a poner la tapa de punterías otra vez para atrás, y vamos a intentar hacer un hack que vimos en un video, y pues primero Dios sea todo el problema que tiene este vehículo. Vámonos. Ok, antes de poner la tapa de punterías, voy a mostrar, miren, esta es una, como ya lo dije, una Ram ProMaster con motor 2.4, y esta es una válvula aquí. Esta es una válvula de aire, o para sacar el aire. Puchas acá, en cuanto das marcha mantienes presión aquí para que el aire salga y se quede todo este sistema trabajando solo con presión de aceite y no con aire, y eso ayude a que las válvulas logren abrir y entonces se recupere la compresión, hasta donde yo tengo entendido, pero vamos a ver si es cierto o no. Ahí la pueden ver, la del centro, esta, que cuando tú, es la tapa de punterías, que cuando tú pones tu tapa de punterías, sería entonces que se tendría que remover ese plástico, este tapón, para poder tener acceso a ella. Vámonos. Ok, ya puse la tapa de punterías otra vez, bujías, bobinas. No le he puesto los tornillos a las bobinas porque quiero ver qué es lo que va a hacer el vehículo. Puse ya los conectores que se habían removido. No pude poner bien los conectores, únicamente pude poner ese no, ese tampoco, y ese sí, perdón, tampoco. Ahorita me voy a regresar con ellos. Están haciendo contacto, pero primero me interesa saber qué es lo que va a hacer el motor, si va a arrancar. Si arranca, ya nos dedicamos a lo demás. Además, tampoco cambiamos esta junta que evidentemente se ve que está tirando aceite. Tampoco se cambió porque queremos ver qué es lo que va a hacer el motor. Si trabaja, si funciona, si arranca, que primero Dios es lo que queremos. Entonces ya volvemos a remover la tapa, cambiamos juntita, cambiamos bujías y checamos bien lo de los conectores y todo. Como ya había mencionado, hay que remover esta tapa. Y le vamos a puchar
aquí a la válvula directamente. Ahí, miren, ahí, mientras que damos marcha, ¿ok? Como estoy yo solo, el tigre se fue a la chamba. Me jalé este artefacto con el que voy a dar marcha. Ok, ahí se escuchó algo bien, y voy a puchar al mismo tiempo la válvula en lo que doy marcha. Obviamente quiero abrir el switch y entonces vamos a ver qué es lo que hace. Hagan changuitos, muchachos. Ok, ignition on, o sea, switch abierto. Vamos a picar aquí y vamos a darle. Esta desgraciada nos quiere matar aquí, mira. ¿Qué humadera atrás tiene? Mira, ya tenemos andando el avión. Esta fue la solución, miren. Si quieres saber un poquito más acerca de esto, suscríbase, denle like, para que sepan lo que hicimos, cómo revivimos este vehículo que no arrancaba, que pues ya arrancó, tal vez tiene un par de fallitas, pero no son termales, por ahí varias cosas. Y pues estos motores padecen de... tienen un sistema, bueno, como ya hicimos la introducción, un sistema de válvulas del motor, la transmisión en particular, controladas por solenoides eléctricos, y cuando cuando el sistema se descarga, se le cae la presión, tenemos problemas de no compresión. Este carro tenía no compresión, pero tampoco podíamos purgar el sistema, no lo podíamos purgar, no podíamos, hasta que le diseñamos una herramienta y lo pudimos purgar. Buen trabajo, Tigre. Y aquí vamos, mi tigre, un testeo más. Hola, nada más. ¿Qué pasa? Que estamos A la maleducada. ¿Qué tenemos? Ya tiene 3 neutrales. Dale, tomar para tirar. Bueno, muchachos, ya vamos aquí probando la maleducada. Ya funcionó bien. El problema sigue ahí. Aparentemente tenemos que cambiar un buzo, pero mientras tanto pues ya arrancó, miren, es un cadáver menos, ya se mueve por su propio pie, la transmisión siente muy bien, la troca siente muy bien, de hecho, tiene pantallita y todo, y pues tenemos, hasta ahorita se ve hasta ahí todo bien, pero y bueno, el tiempo lo dirá. Vámonos, Aztec Autotech lo hizo de nuevo, muchachos.